The Referendum Law Revision Plan is a strategic arrangement to World War III. Virtual New World News 2021/06/12. Then it is time of Virtual New World News. The time is not fixed, but begins because it begins from now on. From this time, I, Lita, act as main chairmanship. Referendum Law Revision Plan was approved. It does not appear in a column of the news anymore whether this is because it was approved. I do why I did not report an unjust count scandal of the U.S. presidential election in Japanese TV and mass media for reasons of this. It is that to already speak an obvious thing here, but everyone became commentators who always do it importantly blog up the mouth. Talents are the same too. Without commenting here, we're comment fool. Therefore the media does not become the expectation. Do you antagonize all? It is not so, and the world is so stupid, and why is it the yes man of the deep state? At first it is a cancellation talk by the Olympics to put up the beacon of the counterattack. Because the Referendum Law Revision Plan is performed by count airplane to have a function same as for a constitutional amendment and a U.S. presidential election, it is that the result has been already fixed. Nobody says why. I, the commentator who always comment importantly, do not escape. In an important thing, does not the mouth give it? Please do not become so hot. The scholars of the university graduate, take it in a mass. Because you do not open the mouth, I point it out expressly in this way. You, a really stupid thing? At a university, I learned what? Is it a method not to go against a deep state? Look at the world. Think about the earth. A young man, be ambitious. The last proverb is words of somebody. Because you become hot, let's talk from me. People knowing the war will object to the constitutional amendment basically. When there is the person agreeing for a constitutional amendment, the generation who does not know the war feels it. But there are many ratios of person against a constitutional amendment when I really make a referendum. So a referendum was not held so far. The reason why a referendum is held for it again is that you must wait more than 10 years if I lose. However, as an agenda of the deep state, the World War III is decided as a plan. Therefore it is necessary to perform the constitutional amendment to let Japan participate in it. The injustice count device which can add up a referendum and count along a purpose is necessary for it. In other words, the referendum method is decided on the constitutional amendment by adding it up illegally. The democracy is already only form. Your world. Therefore, in the media, I cannot report a count machine of Dominion Company. In other words, I was not able to report the unjust count scandal of the U.S. presidential election in the Japanese media, but it was really added up, not a doubt illegally there being it. Therefore I cannot report it. I was pressurized. Comment on me, became commentators. I cannot do it. Do nothing in a habit not to be enacted importantly. Then the news of today is finished in this. 国民投票法改正案は第三次世界大戦への布石。Virtual New World News June 12, 2021. それでは、Virtual New World News の時間です。時間は決まっていませんが、これから始まるので始めます。今回から、私、レガがメインの司会を務めさせていただきます。国民投票法改正案が可決されましたね。もう可決されたからなのか。ニュースの欄には載っていません。なぜ日本のテレビとマスメディアでは、米大統領選の不正集計疑惑を報じなかったのか。これが理由ですよね。もう、分かりきったことをここで喋るのも、あれなのですが、どいつもこいつも普段から偉そうにしている大物コメンテーターたちも口を塞いでいます。タレントたちも同じ。ここでコメントしないで、どこでコメントするんだよアホが。だから、メディアは当てにはならない。イオナさん、すべてを敵に回すのですか？イオナ、そうではなくて、なんでこんなに世界はバカで、
ディープステートの言いなりなのか。まずは反撃ののろしを上げるために、オリンピックを中止にしてみせろって話ですよ。国民投票法改正案は、憲法改正のために、そして米大統領選と同じ機能を持つ集計機で行われるから、もう結果も決まっているということなのです。なんで、誰も言わないんだ。おら、普段から偉そうにコメントしているコメンテーター、逃げるなよ。大事なことには、口は出さないですか。チキン野郎。レガ、そう、熱くならないでください。イオナ、大学での学者ども、まとめてかかってきやがれ。お前らが、口を開かないから、こうして俺がわざわざ指摘している。お前ら、本当にバカなのか。大学で、何を習っていたんだよ。ディープステートに逆らわない方法なのか。世界を見ろ。地球を考えろ。青年よ。大志を抱け。レガ、最後の格言は、誰かの言葉ですよね。あなたは熱くなっているから、私から話しましょう。憲法改正は基本的に、戦争を知っている人たちは反対するでしょう。戦争を知らない世代は、憲法改正に対して賛成する人もいると感じます。ですが、実際に国民投票した場合は、憲法改正に反対する人の割合が多いです。なので、今まで国民投票が行われなかった。負ければ、再度それに対して国民投票が行われるのは10年以上待たねばならないからです。しかし、ディープステートのアジェンダとしては、第三次世界大戦は予定として決められています。そのため、日本をそれに参戦させるためにも、憲法改正は行う必要があるのです。それには、国民投票と集計を目的に沿って集計できる不正集計装置が必要です。つまりは、国民投票法は不正集計することによって憲法改正も決まっているのです。もう民主主義は形だけなのですよ。あなたたちの世界は、だからメディアではドミニオン社の集計機を報道することができないのです。つまり、米大統領選の不正集計疑惑は日本のメディアでは報じることができなかったのですが、あれは疑惑ではなくて、本当に不正集計されていたのです。だから報道できない圧力がかかりました。イオナ、オラ、大物コメンテーターたち、コメントしてみせろよ。できないだろ。何もできないくせに、偉そうにするな。レガ、それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。